укхунга дӀаала, укхун запись хьаараяккха, иначе кегийча наха укхунга из къамаьл цӀендайтаргдолга, е къамаьл цунах дӀадайта. ДӀаала яхар аз, ший гаргара саг ма вий ер. Укхо ший даьша къамаьла дехке ваьнна, юха къамаьл срочно хьа а ца дой, укхо отвечать дергдолга, жёстко мо кегийча наха, Дала аьнна дале, элниг йитте хьаяь. Ӏуйре дика хийла шун массане а. Дика болх ба ераш дӀабаьха, дӀабаха, дӀахьа къаста. Уж латташ болаш, уж цар, уж дӀа-кхухьаш, цхьацца дӀачубехкари, уж главараш цар. Беспорядок леладераш, таӀабеш. ТӀехьабараш да бохьаргбацар хӀама. Эй, телефон, ай, компьютер кхаьча вола саг ва из хьа. Хамхо из батах, хӀара хьакхибат мийсун тӀехьа. Таи мерчи шимма цӀагӀа чувцан. Богор Ахьмад Ахьмад, шайтӀа тара вушан как раз. Вай мур ати вогӀияхь. Жохари ди, жохари. Уж дийца-дийца, Юнусо яхаш тайпа, шоай кӀагӀа дӀа-хьа дӀа, уж лаца укхазара хӀама йоацилга дӀахайтал цар. Шоай безам мел кхойхьа бе ба цар, укхаза лаца хӀама яц цар. Мала хургва мотт адам цига хьалха. Обычно шоай къамаьл дувцаш бийчаш я-кх. Царга ладувгӀа дезаш хӀама дац сона. Из YouTube йолаш я. Уж Ӏаш тасса нах бар уж. Террором ничего поделать нельзя. Это я утверждал, утверждаю и буду утверждать. Они думают, что террор им поможет. Нет, нет, не поможет. Какой бы он ни был, белый, красный или даже коричневый.